Қазағым, халқым менің қаранарым, талай нәубет заманда тарамадың, төбеңде күн, төменде жер тұрғанда, көк туды таптатпайды балаларың, еріші, алтын бесік жоталы жер, кешегі боздақтарың атанды ер, мағжан сенген жастарың міне дайын, бисмиллах, ал қазағым, батаңды бер. Ассалауму алейкум қазақ елі. Біз солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Үкілібұрай ауылының азаматтары, азаматшасылары еліміздің бой жеткен қыздары салмақты болсын. Еліміздің бой жеткен ұлдары жан жақты болсын. Елімізнің ақсақалдары, жаулықты аналарымыз ардақты болсын. Амин. Дастарқандарың әрдайым қонақ жайлы болсын. Табыстарың әр жайлы, әрдайым қомақты болсын. Балашаға аман болсын. Балалардың жүзінен күлкі кетпесін. Алла Тағала әр жайым нәсіп етсін. Мынау елімізде, отанымызда тыныштық болсын. Алауыздық болмасын, бірлік болсын. Көк туымыз, көк байрағымыз әр дайым биіктен көріне берсін. Еліміздің тәуелсіздігі әр дайым мәңгілік болсын. Қазақстанымызда қой үстінде бос торғай жұмыртқалайтын заман болсын. Қандай дейсің бе руын қандай, руындайсам көңілің суын қандай. Мен қазақпын сүйемін әр қазақты, бір ана мен әкеден туылғандай. Жүзің қандай дейсің бе жүзің қандай, жүзімдайсам жүзіңіз бозылғандай. Мен қазақпын сағынам әр қазақты, бір әулеттен түлеген қызылдардай. Мен қазақпын сағынам әр қазақты, бір әулеттен түлеген қызылдардай. Қандай жүзсің, қандай русың бәрі бір, қазақсың ғой ең әуелі қаны бір. Азатсың ғой арайланған таң нұр, отансың ғой шайнап тұрған бағы гүл. Өлімдейтін, шелімдейтін бірге рулас емес рухтастардың әні бол. Қандай русың бәрі бір, қазақсың ғой ең әуелі қаны бір. Азатсың ғой арайланған таң нұр, озатсың ғой шайнап тұрған бағы гүл. Бөлінбейтін, шегінбейтін бірге рулас емес рухтастардың әні бол. Отаным менің туым іс шарасын қолдаймыз. Көк туымыз желбірей берсін, қыранымыз самғай берсін. Челленджді Құмтекен ауылына жолдаймыз. Қабыландым Құрдаскер ауылына, туымыз әрқашан аспанда желбірей берсін. Ура!